Anglong News Channel along Berta Than Pon Chia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Kiruni Southern Range Arranger Monsing Tiso Kineptang Agari Tangka to Endadama Jurkendeng Bid Office along Ben Low Plot Matijong ni Pai Trok Ninkan Surihinira Inko Reketom Arni Lakha Sirkep Amring Constituency ke Parlo Jurkendeng Ben Kahelo Kilometer Krenar ke Mokoilum Forest Speed Office along Kido Ing Namrai Komsai Khetum Joy Joy Pen Birta Longsi Aron Rei Pen Rui Kang Tang ke Ponpu Arjulongsi Amit Hangasai Kachiklem Dam Bomahut Registration number ML04C7706 Agari Pen Pen Nebdun Cheksi Jurkendeng An Wandetsi Tong Sikot Pen Kiruni Southern Range Arranger Monsing Tisophan Berta Pilo Bonta Arwe ke jang pigajok Jurkendeng Pen Kiruni Atowar Cheleng un edetsi Puthot Niphai Sirkep Ningkan Surihinira Inko Raketom Arni Kiruni Forest Office Arranger Monsing Tiso Jurkendeng An Pali Damamat Agari Ahempu Pen Pen Mokoilum An Palisi Chingki Pahem Somat 80,000 Atangka to ended amat Jurkendeng Bid Office along Pen Low to Plot Pinpur Ponme Rui Kang Tangke Forest Department Akilo Labangso Rui Kang Tangke Market Value Ilin Pen 7,000 an Long Pon Pusi Kachini Atum Pen Than Pon La Pen Lake Forest Department a Product Iglo Lake Kipurji ke Ponji Pusitame Karbianglong Autonomous Council Pen Tender Call C Order Piponji Lake Forest Department Pen Karbianglong Autonomous Council upon Revenue Longpo Setapini Arni Aron Alo Awi Pin Pen Kiruni Southern Range Arranger Monsing Tiso Rui Kang Tangke Pon Agari Low to Plot ke Manghumimi Alamlo Ate Forest Department Pen Kineptanglo Pulote Sis Wegnangchi Apodlo Pima Lake Aron Alo Mamat Awi Pinlo Jongsi Kineptang Anta Low Ledet Pulote Kinep Asai Claim Cledeta Choklo Pusta Than Po Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Pen Pilo Mathapo Ate Ingnamrai Komchi Pusi Forest Department Pen Achiklo Jonwang Bainong Pilo Tangte Bainong Atangka Kipi Kopia Lelo Ingnamrai Komchi Kalisi Kang Hukang Hietum Pen Pajer Porongke Ingnam Kir Hubji Der Delo Lasi Lason Asaisi ke Klem Pulote Jurkendeng Ahawar Alom Joparni Theng Pikang Hu Chimit Mipin An Lasi hala soalong arranger Monsing Tiso Kachirab Dundopu Honte Mimiloputa ke Ongdung Aralatum Chethanpo Lasi Ingnam Parai Komchi Aphan Ranger Anghor Pilo Pulote Aron Atingpen Sai Jeklem Ponangji Laso Ating Pulote Kang Hualong Kachirab Dundolopu Jong Dam Mimilopusi Radatumpen Chethanpo Tangte lang ikhalabangso Rui Kang Tangke Ponagari ahem hupen ke thanalam Ranger Monsing Tiso 80,000 nang endun mamat agari nang lophot lupu Clardak pen pherang kedum karjo hut ka chethanalam arju iksine आपका गाड़ी आपका गाड़ी मामा फॉर रेंजर को कितना पैसा दिया 80,000 दिया कब दिया आज में दिया हम दिया है आप दिया 80,000 दिया ना ओके ठीक है Jurkendeng Pen Kohelet Milik Kiruni Pen Kamsing Dera Report Karbianglong News Channel NH39 Lokhijan turning along Bolero Lapen Semen ke Pon Atrak Ahir Ing Tangrak Pen Kachingkoi Lasonsi Lakhain Koraisi Borjan Constituency ke Parlo NH39 Lokhijan turning along Hem Konglom Humni Ahir Ing Tangrak Pen Kachingkoi Lasonsi Ada Porpai Isira Ajitim Apor Ahut Ihum Bolero Registration number NL07CC2551 Hem Konglong Ahir Ing Tangrak Pen Kachingkoi Lapen Kachithabatum Setame Areng Ahu Keso Opuke Kali Lapen Koson Lonita Chini Nilang Perang Ketum Kahumri Damahutke Amuni Datum Inuta Ave Lapen Ihum Khwati Pen Manipur Kedam Jipu Semen Karthangpon Ahem Konglong Gari bearing number PB04AA8891 Setame Bolero Kachingkoi Adung Hetsi Chingkoi Dunbu Ada Porpai Trogra Achitim Apor Malomsi Labangso Semen Atrakbang Kachingkoi Puda Perang Kedum Kahumri Damahut Berta Ribdunlo Labangso Hem Konglong Katewar Amen Laki Soron Singh Lapen Arta Thong Ke Prasir Kep Lapen Nonamat Ke Munir Atum Ke Thang Thelang Pusi Nang Pachini Dun
Bokachan pen ang tong tirang report Karbi Anglong News Channel. Borjan constituency angkang HDP Patu Aklamalong Tami BJP Unity Victory and Prosperity Rally lapen ason development ahem tami kangpu padopon. Ni phai kep arni matijong achiklo lakha incorresi Borjan constituency ke parlo Bharatiya Janata Party BJP Ratchari Asong Atum a constituency tin along tami Unity Victory and Prosperity Rally amai dobom wang bomsi pini anke long kep ke choke Borjan constituency angkang HDP Patu Aklamalong si paman ponlo. Por Painar Kepra Achiti Malompen, Reng Telu Ahawar along Auditorium Hall CEM, Dr. Tuliram Ronghang Aridengpen Ing Puponlo. Adun tu, Rong Plimplam Ahawar Tame, Bonglong Terang Akumlin Pen, Memorial Park Tame Ing Pu Tekanglo. Ajay Mek Ateng Pensi Puthot, Por Painar Kepra Achitim Apor Malom, Guest House Tame Ing Puponlo. Adun tu, HDP Agriculture Guest House Tame, Nong E Somponlo. Adun tu, New VDC Chairman Office Borjan BJP Mondal Committee Office Tame Ing Puponlo. Ajay Mek Atengpen HDP Patu Aklamalong Unity and Victory Prosperity Rally Amai Tame Ing Niponsi Borjan Mondal Maipu Sonaram Sinar Kachari Pon Amai Along Aluhi Sarpo Aman Pen CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Chuphapon Aluhi Aman Pen Dr. Numal Momin Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Lapen EM Amar Singh Tiso MLA Bidya Singh Ingleng Borjan MEC Serja Rong Parpen Danglok a constituency tin MEC Atumtami Chetongdun Labangso Amayalong Dr. Tuliram Ronghang Tame Borjan Arat Atumapan Jumesen Alam Than Ponlo Adun tu Serja Rong Partame Alam Chak Atingpen Kijun Alang RCC Ringwal Tame Arong Tin EC Pi Ponpo Lasi Arong Amenalist Tame Paklang Ponlo Pangrumpet Phokep Ando Lapen Towar Tame HDP Pen Chala Kathar An Kilometer Pho Lapen HDP Pen Gunthipur Kacheleng Atowar An Section Pon Etluputa Ningje Pon Lason si Piniamai Misen Pen Pachun Ponlo Manjapen Indrajit Teron Report Karbi Anglong News Channel. Nampi Aingnar Kapherno Pigajok Rikang Mihom Pelangpi Prilo Arong Aradatum Sok Nok Kowe Akiti Kalukson. Ni Jangkar Bianglong ke parlo Kiruni Southern Range Forest Arlo Nampi Aingnar Kapherno Pigajok Rikang Mihom Pelangpi Prilo Arong Aradatum Sok Nok Kowe Akiti Kalukson. Matijong Achiklo ni Phai Sir Kep Arni Arning Kangsam Por Phai ke Thom Pli Kiruni Southern Range Forest Reserve Arlopen Nampi Aingnar Nangke Barjui Ajok Rikang Mihom Pelangpi Prilo Arong Ahidi Sok Nok Kowe Akiti Ansitami Nampi Aingnar Cho Phalang no laplo. Nampi Aingnar Cho Phalang no laplo. Lapen Kirodre Asok Nok Kowe Abiri Anta Cho Phalang no laplo. Labang so Nampi Aingnar Phan Ki Phlungche Phan Kiruni Southern Range Forest Atuma Phan Bier Tapilo. Seta Anampi Aingnar Ong to Ongajo Ki Phlungche Phan Ing Namrai Kom Asai Khetumda Phere Thurong Pusi Ningje Pon. La Puradatum Bengpen Loan to Enchotsi Nok Akiti Katiki Setame Nampi Aingnar Kecho Phalang no Lapajok Kosonsi Loan Atanka Beng Asorapan Kitu Unpo Pusi Ningjepon La Si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangaphan Chuning Ripon Kiti Kaluksona Jok Forest Department Pen Compensation Nang Piasonte Mi Parchi Pusi Ningjepon Bangso Anampi Aingnar Pinipen Nikre Pho Soselo Sonsi Kiruni Southern Range Forest Atumaphan Bierta Pilo Seta Anampi Aingnar Ahur Ong to Ongamat Plungpon Tektedlo Seta Lapu Rad Atumke Ajoke Sanganta Kasiksak Te Ulopusi Ningjepon Nampi Aingnar Ahurpi John Pharo Sose Pusi Rad Atumpen Than Pachini Pon Kiruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel. Langpher constituency Bohoni Adarso Wolongkomaji Fish Farm along first ever angling competition Arni Siwedapan Paman Pon. Moneda Tumjongsi Kapaprangdun Nangji Pulote Kachepate Penta isi Moneda Tum Kapaprangdun Asai Amuang Tek Cheteglong Un.
Matijong achiklo ni phai kep ningkan suri hinira inkorekathom arni langpher constituency volongkom aji bahoni adorso fish farm along first ever angling competition mate okapar hika chepate pon organize atum langpher riso nimso aterang atumpensi patir piponlo Laso angling competition along Kangpupon Langpher constituency MAC Honorable EM Maduram Lekte Karbianglong Autonomous Council IC Fishery Handloom and Textile Ahin Pensi ing Pupon Iglo Bahoni adorso fish farm along first ever angling competition okapar hika chepate apor kithikpon ada porphai sirkepen kapijut porphai kep Laso pen nong ekepajirpon lahelo first prize 1 lakh second prize 50,000 third prize 30,000 Laso pen consolation prize 5,000 anong kepajirpon Karbianglong Autonomous Council EM Madhuram Lekte nong pajurje aprang lam kethanpon laso angling competition ajai meke bahoni adorso fish farm along asonason kaching thur a scheme amo lapen park sitami prabjin pen klempon popusi lamthi than teka Lapen kadukawi ladak okapar hika chepate pon ki undun atuma phan sitami EM Madhuram Lekte ahin pensi nong pi pajurpon lo Lapen mesen pen nong khachepalong dun atuma pen kilang dun arat aso tumdo an pen setami ning arong abolon chipi ponsi angling competition kachepate pon ing samjin pen mai pachut pon Wolong koma jipen ren sing killing report Karbianglong News Channel nilitum langfer isun choterana hin pen kechengsi angling competition ki pon dari litum bahoni adorso wolong koma ji laso kachepate along hokpep lote idum haru sira phokep amui ke do muthe kopini botol ke no ba kopini asai do ka joini haru sira cap ansi pini active participation atumma do igro asi la sorting si la rules amin itum 500 gram pen akijo matuman mangke qualify pon pe mate 500 gram pen ake thel qualified pon ji ko so rules selam pon pen si pini so anong aflong pen keba abang pusi kiting senong chepalong pon diklo cabinet meeting mate EC meeting los name itu kaching honai CM sa Dr. Diram Ronghang sara langli hin pen aping khata teng pen ile tum EC ka cheparai pon lo jatela okipru ko bakadi dowai pen aroi bhare aroi longta okipru la pen ke manela poisonous jitu medicine people chehe chikung kapre ka aroi longa khana no nangir bom tanglo la so jok sini litum cheparai ponlo jate litum la aroi lo okipru ko bangke no ne pranga bangke ke benje pani litum cheparai ponlo litum cabinet pen athe litum jong si ok la aroi long ke long ok mukha jong si agi denlo plotangte litum moarni si bangke jela so ok litum Karbianglong long ske long ko la so holmu ba litum che than mu heda ji kase ok pru ke la ako karbi tum pena du ge do he ok pru ko alam do stame litum Karbia khai tum bangla ok pru plodang te April la chiklu la so si ok pru rong ati ninge April la chiklu bangke oga su ke pati mane oga pati apor oga su ke phia por pena posi litum la April to July chiklu la chiklu joni bangke nilitum hin pen ke ben lo la pen ke order olai ji order long pitong plangi ne khala so order teng ben si katu ka be ilitum Karbianglong ora da panta order teng ga flu ji panta nilin be chole ri Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu